Governu Japaun no PARSIQ kontinua apoia feto rurál hodi buka osan rasik liuhusi florikultura. Governu Japaun no organizasaun naun-governamentál PARSIQ servisu hamutuk ho Governu Timor-Leste liuhusi Ministériu Agrikultura, Peska no Pekuária apoiu feto sira iha área rurál munisípiu Ermera, Aileu no Ainaro iha área kapasitasaun formasaun iha rai-liur no rai-laran, nune'e bele kontinua hala'o atividade florikultura hodi bele hetan rendimentu no hasa'e ekonomia rai-laran. Katak projetu ne'e sei promissor tebes iha rai ida-ne'e, tanba timoroan sira gosta ain-funan, no uza ain-funan barak iha serimónia no eventu oin-oin iha governu no iha igreja. Ai-funan ne'ebé kuda iha rai-laran tenke bele hamenus importasaun husi rai-liur. Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, Doutór Ramos Horta mós hanesan apoiante maka'as ba projetu ne'e, vizita ona to'os ai-funan hamutuk ho ha'u iha fulan Fevereiru tinan kotuk. No enkoraja grupu sira atu fornese sira-nia ai-funan ba vizita Sua Santidade Papa Francisco nian iha fulan Setembru tinan kotuk. Ami hakarak espresa ami-nia agradesimentu ba PARSIQ, tanba mobiliza feto sira iha aldeia sira ba projetu ida-ne'e liuhusi ninia rede sira ne'ebé luan ne'ebé estabelese ona iha dékada rua nian laran. Florikultura, ai-funan fresku, no ho rendimentu ida-ne'e sira bele hadi'a balansu nutrisaun iha sira-nia uma laran. Atu atinje rezultadu ida-ne'e, ami sei halo atividade oin tolu. Primeiru, ami husu mana sira organiza malu sai hanesan grupu ida atu esforsu hadi'a nutrisaun. No segundu, fornese treinamentu kona-ba nutrisaun báziku ba inan-feton sira iha área rurál. No terseiru, ami sei fó mós oportunidade mana sira atu aprende téknika florikultura para mana sira bele hetan rendimentu. Diretór Jerál Sekretáriu Estadu Igualdade hato'o agradesimentu ba Governu Japaun ne'ebé apoiu ona feto sira iha área rurál hodi hetan osan liuhusi atividade florikultura. Ne'e espesifikamente ida maka atu hasa'e mós rendimentu inan sira-nian ne'ebé sei benefisia direta ba iha família sira. No ohin ha'u interese tebes ho señora nia aprezentasaun, ho pergunta sira, la'ós rendimentu hira maka hetan, maibé rendimentu ne'e uza ba saida. Iha aprezentasaun ikus hatete katak husi barreira tolu, challenge tolu ne'ebé iha, challenge sira ikus liu hatete katak sira konsege, inan sira, sira konsege uza sira-nia rendimentu hodi husi ai-funan ninian, hodi uza ba responde ba tidak nutrisaun ninian. Grupu feto sira ne'ebé hetan apoiu husi Governu Japaun no PARSIQ hamutuk 40. Ekipa kobertura, GMN.